Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yɛlimaŋli ti ma bee musulinima ti paɣiri Naawuni na so ŋun zaŋ ti kana Hajj 2025 ni tiligi kanna Haji 29 years m-bɔŋɔ 1996 ka n kana kpe amaa n ʒin kana Jabalur Rahma ŋɔ gbuni a nyɛli bo kpe ka bɛ booni Jabalur Rahma i nyɛli bo a Jabalur Rahma m-bɔŋɔ i na pila maa bo a ni pila maa pili titali maa nimaani ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni ka o daa zani n karim hutuba n karim hutuba n karim hutuba nimaani noo ka Annabi Ibrahim alaihi salam ka o gba daa du ka moli molo wa azzin fi nnaasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli damirin nimaani m-bala a ni laa zoli ŋɔ maa zuɣu kpɛŋ ŋɔ zuɣu suŋ shee m-bala ka o daa afa kam mini kadama nimaani di pala di pahila haji tuma ni amaa annabi ni kuli zaŋ wana pɔŋ no nimaani maa eh nyin musulima a gba zaŋ ana pɔŋ no nimaani di nyɛla binshɛɣu shɛli din viɛla bɔzuɣu annabi yɛliya ni waqaftu ha huna kpɛŋ ŋɔ m-bala waqaftu ha huna wal arafatu kulluha mawqif abaya bo annabi ni yɛli shɛm m-bala waqaftu ha huna dini m-bɔŋɔ kani wal arafatu kulluha mawqif n nya man ni daa zani shɛli kpɛ ka annabi yɛli ni amaa arafa luɣuli kam ka a yi zani zaashee n-nyɛli ashee laa maa zuɣu ti paɣa Naawuni wan zaŋ ti gba kana ka ti gba kana ti nya nimaani maa ti paɣa Naawuni Ishirini lan yɛli o yɛtɔɣa puuni yaa ni lakad massana tuulul firaki binasbihi fasirna nuhibbul mawta dikan bikarbihi wa ya laitana mutuna itiraman bihubbihi yasirun alaina almautu fi jambi qurbihi wa man qasada almahbuba lam yas'al albuqya n tamani sakan ka yanti bayani te kandila ŋɔ maa mi kasida ŋɔ di gbunni dini n tahi ti na kpɛŋ ŋɔ ni ti gba kana n ti zani haisu waqafa rasuluna wa rasulukum wa nabiyuna wa nabiyukum wa rasulu rabbil alamin wan kana ti zani luɣu shɛli nimaani ka ti gba kana ni ti ti nya ka zuɣu suŋ maa ka di looti Naawuni chɛ ka zuɣu suŋ maa looti Amin. ma bɛ bɔla lee nya annabi yurilim bo ka yɛn zaŋ wuhi annabi yurilim bin dibaata zaɣ yini yaa alwukufu ala ma haddahu lana min shari'ati waya na zani luɣu shɛli ka a zani nimaani a ni bo din pahari ayi asuluku fi tariqati wa soli maa di yɛn naa yuro ka bi kpɛ dinni kpɛm di puuni a gba kamina ti kpɛ ti gbaara bo din pahari ata al-imtisalu awamiri wannan foro ni ti niŋ binshɛɣu ka ti shiri niŋli talahi di ni wuhi ni a yuri annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam din pahari anahi annahayu ala ma nahana bihi eh ni mon wayan ti di niŋ binshɛɣu ka ti zo ka chɛli din nyɛ annabi yurilim din n laɣim qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkum Allah ŋun kam baŋ ni karama yɛlimaŋli eh wa yuri annabi wa yuri Naawuni to o yum annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a yi doli annabi to Naawuni ka a doli maa Naawuni zom ti nambɔɣu Naawuni tim ti annabi da alibarika Naawuni tim ti annabi da alibarika Naawuni tim ti annabi da alibarika Naawuni ti dirin ti da ashili annabi da alibarika tin bɔri binshɛɣu kam annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kam ni kam ka ti bɔra Nana ti talana annabi da albarka nana ti tallan timtili Amin. ka ti suuri ti duma lan Naawuni yaha duniya mini lahira Naawuni baligim li ti Amin. duniya mini lahira Naawuni baligim li ti Amin. Naawuni sɔŋmi musulinnima Amin. Naawuni sɔŋmi Dagbaŋnima Amin. Naawuni sɔŋmi ti nanima Amin. Naawuni sɔŋmi ti daalifanima Amin. Eh, ti banima ban dan tooni Naawuni zom ba nambɔɣu Amin. ti manima Naawuni zom ba nambɔɣu ti Amin. daalifanima Naawuni zom ba nambɔɣu ti simnim ban dan tooni Naawuni zom ba nambɔɣu n teeri ma ʒira ma ti yɛla Naawuni pahi mu alaafee Amin. ka pahi o suhudoo ti ban kana ŋɔ mi Naawuni liri ti daashili Amin. Allahumma ilayka kasartu wa bi babika waqaftu wa bi janabika iltaja'tu Amin. wa ilayka sa'altu Amin. wa bi sayyidina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sallam. tawassaltu wa bi anbiya'ika istashfa'tu Amin. faqdi Allahumma hawaijana Amin. wa atina sulana wa Amin. nafis kurbatana Amin. waj'alna min kulli hammin asbahna fihi Amin. farajan wa mahraja subhana rabbika rabbil Rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.